Tuñí hoó de yián añár oinno gurúfottú saiyé borabor ói. Añárattú lage de yián ó báina. Añí gurúfor báiyain bekkúnoré hoóir. Añárattú ICC kórdor ziyán añáráre, Arabir mazé waraga talak hoó, cáhada hoó, zeikká ók ICC kórdor fáisala añárattú lager de. ICC kórdor fáisala lager, ya 10 bosór, yá mone hoilé aró 10 bosór rifúzir kempot táibo. Añárar nati futi óileó cánti faibó. Añáráre añár zobinor mazé nasékaiyé nembere bañdílo. Bañdíyoré yíanttú 8 dun zobin ó loiló. Loi baade yó dhakite mamu dhake. Mamu, awe mamu, kói ma sa, awe mamu, kói sa kala. Age mamu hoiyé. Tui añár górot táki añáre kúicca kala dhakódde, añár zaga zobin loiyóre, hítarar Mogor namor mazé be nasékar mitha zogó horonso bañdí felaiyé de ó bazi ókkol. Eçé de maincé deikké de manúic de ende nái fáñl laiya. Ene hotá hoó de. Mogé en goijjé, en goijjé, en goijjé hoó de, tóile oinno nemeror hotá añí nohoóir, añár nemeror mazé 200 ítara fottí dipartmentor manúic accíl. Eçé fulicor dipartment ó accíl, lekin fulicor eçé kes dile óde Tumburu za foittó. Tumburu, Tumburuttú fulic aiyér óde ítarattú ezaz loi manúic ittú asami dóri loi zaito. Lekin eçé fulic asé. Lekin zibá thanar fulic asé, ibá Tumburu. Nemeror uggúa thanar fulic no. Ekkán hotá yián ni, arekkán hotá de ki, nemeror mú zibá accíl ibá ekzon Bormá de. Ar bekkún Mogor fuain, Ciyangor fuain, Kessangor fuain. Yián niya, yián mani luwa foribó, bekkúnottú biccác gora foribó. Te arekkán hotá óilde ki, eçé maincé hoó, eçé gom gom maincé hoó, hoór. Musolman ó Mog sára azad loi no faribó, Mog ó Musolman sára azad loi no faribó. Añárattú Mog loiyóre biri azad luwa no foribó. Añárattú azad no lar. Añárattú bana Arkanor pirinik, Arkanor pirinikan añára Musolmanolla lagedde. Zeén niki Bangladecót diyé de héndilla. Zeén Bangladecór mazé Bangladec azad óiyore Mog sammore yián tuáñrar hoiyóre pirini alok gorí diyé de. Alok gorí dile yó fulic to óde Bangla sorkaror. Tóile ítaralla kurt, hasari ziyán asé yián alok, ziyolhana alok, ítarar beng alok. Toóu taráttu fet no boro de, hoóde murailla koum tara. Fet no boro de, ebbere sak gori, kut gori háiballa duñrodde. Tóile Mogore yó Rekain Pirini ziyán hoór yián tarare Mogore ze, 1955 mazé búth óil, e búthor mazé Musolmane dilo de búth bekkún, Arkanor gín Musolmane dilo goi de ebbere. Te tarare Rekain Pirini di félaiye. Rekain Pirini hotá yián buza foredde, Arkan hono tarare no de. Tarare dite de buzí zandi bekkún Arkan óito buliyóre, tóile Arkanor namore ebbere saf goriyóre mani dofon gori féla foitto. Tara ki hoiye? Arkanore Maiyó Kereng hoi nam diye de. E, añárattú Maiyó Kereng lagedde, Maiyó Kereng añára Ruáingattú lagedde. Yián añárar tóile ehónor mazé ki hoó foribo? Yián Ruáinga Pirini. Arkano nái, tóile Maiyó Kereng nái, Ruáinga Pirini hoó foribo añárálla. Añár hotá mozin endilla. Ruáinga Pirini hoó foribo. Añárattú hono azad lagedde no. Añárar kurt kasari añárálla alok. Añárar kurt kasari añárálla alok. Añárar ziyolhana añárálla alok. Añárar daktarhana añárálla alok. Añárar fouji añárálla alok. Yián hoó foredde. Añárattú hókumot gora, bacá hókumot gora no foribo yián. Te arekkán hotá óilde, tuñí hoó de yián añár oinno gurúfottú saiyé borabor ói. Añárattú lagedde yián ó báina. Añí gurúfor báiyain bekkúnoré hoóir. Añárattú ICC kórdor ziyán añáráre, Arabir mazé waraga talak hoó, cáhada hoó, zeikká ók ICC kórdor fáisala añárattú lagedde. ICJ kúrtor fáisala lager, ya 10 bosór, ya mone hoilé aró 10 bosór refugee kempot táibo. Añárar nati futi óileó cánti faibo. Añáre añár zobinor mazé nasékaye nembere bandílo. Bandíyore yíantu 8 dun zobin ó loilo. Loi baade yó dhakite mamu dhake. Mamu, awe mamu, kúi ma sa, awe mamu, kúi sa kala. Age mamu hoibo. Ki añár górot táki añáre kúissa kala dhakódde, añár zaga zobin loiyóre, hítarar Mogor namor mazé ebbe nasékar mitha zogó horonso bandí felaiyé de bazi ókkol. Eçé de maincé deikké de manúic de ende nai fáñlla iya. Ene hotá hoó de. Moge en goijjé, en goijjé, en goijjé hoó de, tóile oinno nemeror hotá añí nohoóir, añár nemeror mazé 200 ítara fottí departmentor manúic accíl. Eçé fulicor department ó accíl, lekin fulicor eçé kes dile óde Tumburu za foittó. Tumburuttú fulic aiyóre óde ítarattú ezaz loi manúic ittú asami dóri loi zaitó. Lekin eçé fulic asé. Eçé bóle kessú tura mura accíl, Ciyang Kecang in bóle kessú accíl, hítara ódode eçé no táki giyé goi. Giyé goi, hítarare zaga zobin, beca beci zobin ókkol maincóttu loi loi di felaiyé de. Eki yiáñttu 5 dun zobin loi baade yó, maincór 3 dun ar 5 dun, 8 dun loi baade yó, ar mottó háñt eka na thalar wala loi felaiyé. Ebe bisanagan, bisanagan. Hín na banta foila naséka loi baade 2 bosór baade wala. Mok aiyóre tarare ubain diyé. Eçé Rawatare ubain dahái dite hoilé Rawat uda ubain dahái der, e zobin yián loi felailo de ya. Ó bazi ól, aijjó ken Mog loiyóre bíriyóre loibolla hoó de tuáñra manúic hondilla ó? Tuáñra musolman noó né? Tuáñra to zaga zobin nai eri. Eçé hotá arekkán asé. Eçé hodin, yián báina tuáñrar ikara. Háisurat Merullar getur Fadan zar, Fadan zar, ezzon Fadan zar, ezzon Fadan zar, ar ezzon Andangor, Andang Kullungor. Ar ezzon ikar óibo. Eçé añára fúañra ham gorí. Te ham gorí de eçé guen tena Monnan Miya, Monnan. Andang Kullung bossóra guli maille tottará horiyar fusár goille endilla gorí hoitó diya. Te hotá hoi din ite ene Alikin sabot goittó. Te añáre hoóde, hoóde zaga zobinor hotá hoi diri, gom mari diri, añára to eggúa zobin ar tákiyóre, añára to bidecót aiyóre gulami gorá forer. Eén teén hoi diri ya. Tui to añáre ar din hoóde hakku. Tottú eddur guda zobin asé buli hoór. Toi Mogé de faile zobin borat goríbo. Te eçe ziín gorib manúic asé, zaga zobin nái, hítara yían acá gorí boóriye, yían fúinne hítara. Fúinne de no hoór, añáre hotá yían hoódde. Te tará hoódde, hakku aññí kanune di féla buli aññí di félaiyum. Aññí no diyum ar no hoói. Aññí di félaiyum. Toi yían báine Abdullar ekkán hotá sual gorír, báine de hoói faribí. Eçé hotát hotá uçíyore tará no hoóinne yá, añáttu 250 taka, 300 taka zobin asé, 120 taka guda asé, no hoóinne. Te ar zone hoóde ítara nam Moti, Moti, Moti Rahman eri. Ei to, ei Háisura Tarikar manúic tuáñrar dhákor. Hoóde añárar eçé hoóde 500 taka naijjol bari za asé de manúic asé buli ki tuáñrar eçé honnát? Yían ekkán báine hoiyó sai. E Saudi Arabot asé ite. Ite guruf saile fúnibo to. Iín hoçé hono hoibo, aññí bicí takid gorí sai. Hoóde 500 taka de 500 naijjol gal lagai de to no dekír. Eén hoiyé de manúic asé. 500 taka naijjol bari za lagai de buli. Te ehón bekkún gal biyari. Bekkún gal biyari hotá endilla. Bekkún galla hotá. Ar noile bazi mottú eçé fúço de matti mon no hoó. Bekkún misá hotá hoó de, bekkún misá hotá hoó de, wallahi. Ekkán hakikot hotá nái. Ar noile mui no mati tumi no. Tái te mon goron de ebbe no mati, mui hoón ni. Eçé soón de no, guruf untú faiyé, YouTube faiyé, YouTube faiyé. Ehón bicí YouTube ottu bicí hotára hotá hoó diya. Bicí YouTube ottu hotára hotá hoó de, YouTube or hotá be bicí gom no lagan hotá. Nam dóri no hoór. Gom no lagan hotá óilde honnán. Bangladecót zinjira hoódde yían Amerikane magor hoódde bout bosóror. Cék Hasinattú maigge dé, Cék Hasina ino de, iya, bere konfaren gorí félaiye hoór, Tarek Ziyaye Amerikanore mani, Ziya, Turok zinjira di féla dirin, gáñthi banai félla, Amerikanor gáñthi banai félla, Amerikanor gáñthi banai félla. Ela, intu endilla hoile, Racia aiyóre, Raciar torfóttu Kim Jong-un hoóde inor fitiri banaiyé, in karon taron ki ki goré de endilla bóle lain tain hoór. Baade aró bout kessú Racia loiyóre fitiri goré bander. Tóile ar ekká hottú Caina, Caina loiyóre bare Bangladec loi bái bái. Ar Bangladec, Caina de Raciar bútore zaga Bangladec. Héçe Amerikanore zinjirar mazé gáñthi dibo hoódde yían, yían biccác gora zaibo né? Te hóbor hoiye hoódde hondilla buli hoile, hoódde endilla hoódde Bangladecor midiya ólottu hóbor hoiye diri. Bangladecor midiya, ó bazi ól gail dile ki, gail diyére to hono kessú gori no faijjum tare. Ite none hoito de, Arkan Army, Arkan Army, zanda banni, Rohingya asé din zanda banni, Mog bagi asé din Arkan Army. Te Arkan iye de añárar tui ela Mog Bangladecor óiyore tui, ite Borgua óibo de, Borgua Hindu óibo de, Musolman no, manúice Buañri, Buañri, amor Buañri sui hái félale zendilla Buañri zeke Buañri manúic ite. E hotá fúnon de bazi, hotá hom ni, mui maton de anile no matito. Honodin ói no faribo de Bangladece zinjirare Amerikanore dibo de yían. Honodin ói no faribo. Ar dile ekkubar sarung mari ebbar dofai felaibo. Zinjira de no diya no sóñro zaga. Ekkubar meçi udde gala felaibo Amerika. Amerikan te dóre, Amerikan ki forot giyói? Tuáñra itubot goli no só de, itubot goli te Amerikanor doromore ze, zedin bazi gorer, ó mari, hítare ebbe sóñrottu ki hoibo de kura, kura háñs. Kura háñs óite háti, bak no banare, tara hono jinis nai. Edukkún jinis kin banai faijje, tara loi, bekkún tara loi era derela de, derela de. Añárar edukkún neta kola di tarare hone ki endilla kada gori faijje de nai. No zane de molla. Tin video bana din Bangladecor bana de. Tóile ekkán hotá asé de, hókumotor zodi se ekkán hotá, beruddó hotá hoile to ei, híyanor action lo. Hókumotor beruddó mati no fare. Hone ki mati no fare. Telile ite deromore dun video bana de, 1000 di 1000 banaiye hon lage ne, ben lage de. YouTube-ot golile, deromor video ekkán faile eda dinbor sai fariba. Itare ki ki bana de yián. Hoto doilla gorot de yián. Giya China raza, Russia raza, Iran raza, baade ite derom, sarizon miliyore, Gurar uttú fal mari de dahá, uitara fal mari zaigói fare, derom furor mazé sette boi táke. Ebbe gara koto dilla gori un bañe. E hotá no hoinni. Te hotá óilde baccát ei channel group salaiye beci dukkót félai dibo. Óiya noiya, óiya noiya hotá banai banai, banai banai hotá hoó de. E aijja ya, eçe ya uo group ar uggwá asé de, yar mazé Muhammad Shorifor video tuli diye ya, video tuli diye. Group ibattú neeli zaim boi, no tákim, ibattú no tákim, ibaró nelai di felaim. Te ibar mazé YouTube-or hóbor hoódde hóbor hoóile báñgi naiya hoóilo. YouTube-or hóbor. YouTube-or hóbor óile gom hóbor óile YouTube-or hóbor fúna foredde, diya foredde. No fúinnom, no goillum, no saiyum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.